بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ena enn kestion ki, ouswa enn koze ki sertin pe sirkile, e nou finn tann li depi labous de plizier bann dimoun. E zot dir ki pese ki fer apre Hajj, apre lakonplisman d'enn Hajj, oubien d'enn Umra, li kont doub. Enn pese ki enn personn li fer, apre avoir li finn akonplir Hajj e Umra, li kont doub. Alor, eski se enn vre konsepsion, ouswa se enn fos konsepsion? Alor, se enn konsepsion ki tre koni parmi bann dimoun, e koze la pe sirkile. Alor, nou dir se enn fos konsepsion ki pa baz lor okenn prev depi Koran e hadis otantik, okontrer, li kontredir Koran klerman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou tou detay dan leta ihram, konsekans, gravite fer pese, et cetera. Li, zis sa bout la, li pa finn kapav dir nou ki apre Hajj, apre akonplisman Hajj, apre akonplisman enn Umra, pese ki enn dimoun pou fer, li pou kont doub. Zis sa bout la, Leprofet pa'nn kapav dir nou. Alor, ena dimoun, nou pa gagn konpran. Alor, koumsi si li pa invante dan din Allah, li pa koz manti lor Allah, so Rasoul, so din, koumsi li pa pou kapav respir loksizenn. Alor, fer dimoun gagn per pou koz manti lor Allah, so Rasoul e so din, li pa korek. Li pa korek. Okontrer, sa konsepsion la, li kontredir Koran 100%. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan soura 6, dan soura An'am, verse 160, "من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون." Selwi ki vinn avek enn lebien, enn bon aksion, nou miltipliye li par 10. Sak bon aksion ki nou fer, nou miltipliye li par 10. E selwi ki vinn avek enn lemal, enn pese, nou retribie li, nou rekonpans li par enn sel. Li gagn pinision par enn sel pese, kontrerman a bon aksion. Donk, li kontredir Koran totalman. "وهم لا يظلمون", e Allah dir li pa pou fer linzistis avek personn. Donk, kot sa koze la sorti, ki selwi ki fer enn pese apre akonplisman d'enn Umra, enn Hajj, li gagn doub pinision? Pena okenn ayat Koran, pena okenn hadis otantik, mem fabrike, ki dir ki selwi ki apre avoir li konplet so Umra oubien so Hajj, li fer enn pese, alor sa pese la kont doub. Donk, pa vinn koz manti lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wi, enn dimoun, li pa fer neglizans konsernan pese, an zeneral, ki li swa li fer Umra ou Hajj oubien non. Sirtou kan enn dimoun inn fer Hajj e Umra, li bizin pran boukou prekosion. Ki fer? Parski nou dir li, be, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, selwi ki fer Hajj, e zis pou Allah, setadir sinserman pou Allah, e dan sa Hajj la, li pa komet okenn obsenite, e li pa fer okenn aksion de dezobeisans, li retourn prop de so bann pese, parey kouma li ti prop de so bann pese kan li ti pran nesans. Donk, nou rapel li sa hadis la. Donk, nou dir li, evit fer pese apre Hajj sirtou, parski Leprofet finn dir, to retourn se twa, parey kouma to ti retourn kot twa, ouswa to ti pran, zour ki to ti pran nesans. Donk, nou rapel li sa bann hadis la pou li pran prekosion pou napa fer pese. E non pli nou vinn rakont li enn mansonz, nou dir li, si to fer enn pese la, li pou kont doub. Pa existe dan din Allah subhanahu wa ta'ala. E zame ti ve dir ki li bizin fer neglizans konsernan pese. Okontrer, nou rapel li sa hadis ki mo'nn fek site la, selwi ki fer Hajj zis akoz Allah, li pa komet okenn aksion dobsenite, li pa fer okenn aksion de dezobeisans pandan sa Hajj la, li retourn prop de so bann pese, parey kouma li ti prop de so bann pese zour ki li ti pran nesans. Donk, to pa salir to dosie, nou dir li, vwala, to'nn retourne depi Hajj, to dosie li prop, mintnan pa salir to dosie. E non pli nou dir li, be sak pese ki to pou fer mintnan, li pou kont doub. Raporte par Amr ibn al-As, li dir, Rasoulullah ti dir, eski to pa finn kone ki Lislam, li detrir seki avan li, setadir li efas bann pese avan li, Hajj, li detrir seki avan li, setadir li efas bann pese avan li, e Hajj detrir bann pese, e Hijra detrir bann pese avan, e Hajj, li detrir bann pese ki finn komet avan li, eski to pa kone? Alor, nou rapel sa dimoun la de sa bann hadis la, ki to dosie li prop mintnan, apre avoir to'nn akonplir Hajj. Donk, evit fer pese. Pa fer pese, parski to'nn retourn prop, parey kouma zour to ti pran nesans depi vant to mama. E non pli nou vinn rakont li bann zistwar, si to fer enn pese mintnan, li pou kont doub. Donk, pa existe dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Pese pou res pese, Me selman nou pa invant kiksoz pou fer dimoun per. Nou pa invant bann hadis ouswa invant bann parol pou fer dimoun per par sa. Fer zot per par parol Allah e seki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Donk sa, se enn mizopwin ki nou ti anvi fer, lefe ki koze la, li pe sirkile, e la, lefe ki bann haji pou retourne, e la, zot inn konverz ver Madina, mintnan zot pou retourne, dan kelke zour, zot pou retourne, alor koze la pou fane, e mintnan to kone, pese ki to fer aster, li pou kont doub, se enn fo, se enn mansonz, li fo, li pa korek. Wi, nou dir zot, vwala, kan to retourn depi Hajj, kouma Rasoulillah finn dir, to retourn parey, to prop de to bann pese, parey kouma zour ki to mama ti met twa omond, to ti pran nesans, donk evit fer pese, evit fer pese. E Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, nou terminn avek sa hadis la, fer Hajj e Umra. Fer Hajj e Umra, swiv enn a lot, setadir apre Hajj fer Umra, e apre Umra fer Hajj, setadir swiv enn a lot, sertennman le de, Hajj e Umra, li repous lapovrete, li tir enn dimoun depi so povrete, e bann pese, parey kouma le soufle de forz anlev bann inpirte ki ena lor feray, lor e larzan, e pena okenn rekonpans pou Hajj mabrour, exsepte Jannah. Donk, swiv Hajj par Hajj, Umra par Umra, swiv Umra par Hajj, swiv Hajj par Umra, dan sa fason la, li efas nou bann pese. E non pli, nou dir li, vwala, to'nn fer Hajj, to'nn vini, to'nn fer Umra, to'nn vini, mintnan tou pese ki to fer, li pou double, li pou kont doub. Alor, sa, se enn pir mansonz atribie a din Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou profite de sa rapel la, li fer li vinn enn rapel benefik, e kan nou tann sa koze la, nou konn reponn a bann dimoun ki propaz bann mansonz parey. Wa salli Allahumma ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jazakumullahu khairan.